Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed. Ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Ysgwyddau coesau traed a llygaid clistiau trwy'n achig. Ysgwyddau coesau traed. Coesau traed, coesau traed. Coesau traed a llygaid clistiau trwy'n achig. Coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed.